25 years Silver Jubilee so celebration ne akiro pilo, maiphu kehai Biren Tokbi lapen kongchungbang itum Robinson Rongphar atum neliphan dak ne invite si puthot laso celebration along neli nangchetongdun longlo. Laso 25 years a celebration kosonsi nangtum kengkam chejorlo ma, nangtum theklonglo mo pen ta ningjelo thanlo. Je aphrang ke KASA, Karbi Anglong Sport Association along ta latum registered ave aphrang ke. Lapen council hoi pen sami grant in aid lason long un-edetlo registration kave pen jo. Sitame neli MAC man melang halaso 2015 aningkan. Halaso neli munthi mathasi Duarbagori along sitame sport anar paphrang pon thekji aphan pu munthi si halaso registration koridunlo KASA under along pen. Non itum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang CEM Karbi Anglong Autonomous Council along chari pen det pen alang maiphu KASA along charidet pen aphi. Laso pen ajoksi neli munthi si ladak registration koridundet pen aphi ke grant in aid kaprek kaprek a scheme, sport anar kepaphrang pon thekji aphan bang bang lo lapen pini an ke itum theklonglo 25 years celebration longlo. Lasi ning arongpik an ajanglo lapen dak theklonglo infrastructure akenangsot dolang. Lasi mo pen neli than tekanglo je dak gallery Deithor along abang ke 10 crores project itum aphan nangpilo, dak ke open stage gallery kadokave theklonglo, everything. Sitame Dolamara along sitame ansose kepaphrang pon thekji aphan si munthi si neli ako pini declare tekanglo, gallery abang pithupo lapen CEM itum aphan auditorium hall sitame nangpilo, nangkim pon bomlo lapen ningkan isi angbong la tame patangpo. Indoor stadium hai kuda kenangsot alam sir. Indoor stadium aputhak alam sitame proposal netum aphan longle alam ta dak akesung dokok titi neli kaita arjulo dak Dolamara havar a-leaders atum aphan. Ethe alam abang ke dak longle sungpik hangjang. Longle abang kenangsot dokok titi non bazar tame kepathe ponji aphan ta kasiksak do, longle hai problem pen. Athe land bank avedet itum along. Lahai pen ajok. Sitame la indoor aphan sitame itum bor-i nang, kevangji arni aphan abang ke non auditorium nangpilo, indoor sitame itum kevangji arni aphan ke neli ning aklong pen chechaklo. Gallery abang amen pu pen chesai ding. Labang ke pini si neli alangtum aphan chechak tekanglo, je kevangji arni ne CEM sir pen chingvaisi proposal ne pipo. 26, 27 angbong jongsi proposal pidun potangte mane contractor mesen aphan pira patang nang. Silver Jubilee along nanghumridunde aphan sitame ladak Usha Silai Machine along sitame training along nanghumridun tangte hadak pen kopuson si nangthek pon nang sir. Haladak abang ke lapu helo, isi Green Action Foundation pu. Halatum pensi laso akam mane sewing machine training kipi pon for 9 days. Laso sewing machine training kipi logot si itum a-director lo, la Mister Sharma. Alangli nangchetongdunlo lapen in collaboration with la Soil Department of Kohora lapen Ranger lapen itum VDC chairman kadokave chingki chethan pen ajoine si jadet je itum along a-osomar atum tailoring theksersar theksersar atum do lapen certificate chibirui atum do. Lason atum asi bang 15 a-student atum aphan itum lang pen parisi Dolamara angbong theklongsi atum aphan laso a-training along padunlo lapen laso training saki piponsi pini arni an ke certificate sitame ni 90 pen latum ke keroi hai sitame mo pen nangpaklangdunlo, theklonglo lapen mesen san arisim si kethek ponlong lapen alangtum aphan sitame pini sewing machine sitame hand over longlo. Sir, non ako bang bang kre-tho bang jongsi kecharli atum tame do thanam de alanglitum aphan sitame kaprek avarsai kethek pon. Laso avarsai abang already netum hala NIFT Jorhat laso director ta nangdunlo, netum chingvailo je Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir pen sitame netum chingki chethan nangpo puthot lason arong along atok anu along dolang, lake itum aphan kechengsi si nangvanpilo, nangpaklanglo Duarbagori arat aphan. Kevangji arni ke whole Karbi Anglong latum nana nai project ke NGO along sitame cherap sinang pusi mo pen netum chingki chethan longlo lapen alangtum prapjin pen Diphu neli along vangpo. Duarbagori along non Dolamara apart ke itum bang 15 aphan abang ke latum training pilo lapen laso angbong pen latum aphan a-data lapen keklembom akam kosonsi paphrang ponji ma la sewing machine pu pilok amat hem chibi joi ajat kali. Sitame akam kepethek ponlongji aphan abang sitame alangtum isi supervisor hisap sitame mane aphan biponpo pusi nephan nangthan, lasi lahai kepalangdun kepaklemdunji aphan, lasi mesenlo pusi ne ning thekponlong. Okay.